Banku Sentrál Timor-Leste servisu hamutuk ho autoridade kompetente halo identifikasaun ba sirkulasaun moeda sentavu 50, série 2013 falsa, ne'ebé prodús husi kriminozu sira. Liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira ne'e, iha Banku Sentrál Timor-Leste, Bairru Formosa, Dili, Vise-Governadora BCTL, Sara Lobo Brites, husu ba públiku tenke identifika no kuidadu moeda sentavu 50 bainhira halo tranzasaun, labele pániku no fiar rumores ne'ebé lansa husi ema irresponsavel sira. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Vise-Koordenadora BCTL, Sara Lobo Brites. Akompaña ohin publika iha Facebook, dia kuarta-feira cinzas, ema kedas, Banku Sentrál rekolla kedas moeda ne'ebé ema publika. I autór ne'e mak entrega, ita halo komparasaun, halo identifika se falsu ka orijinál, i ne'ebé iha tempu ne'e kedas identifika katak moeda ne'e orijinál. Maibé medidas ne'ebé mak Banku Sentrál tenke halo maka tenke iha serteza kona-ba moeda ne'e, será que 2013 nian ka iha mós moeda seluk. Entaun difisil atu halo publikasaun iha tempu ne'ebá enkuantu la iha informasaun ne'ebé mak adekuadu. Medidas primeiru ne'ebé mak halo, ami informa uluk banku sira, alerta uluk sira, tanba sira mak halo atendimentu ba públiku, bainhira loloos ema entrega. I banku sira iha tempu ne'ebá kedas bem informadu kona-ba 50 centavos ne'ebé mak la'o. I ita, até à data, ita rekolla ona moeda ne'e, ne'e kuantidade 320 moedas, ho ninia valór osan 160 mil, 160 dólares. Portantu, Banku Sentrál sei rigorozu loos iha kestaun ne'e. Portantu, sei nafatin servisu banku sira atu prende kedas osan sira-ne'e i buka tuir autór sira ne'ebé maka prodús osan ne'e, ho apoiu husi PCIC, ho mós PNTL, CNI. Sin, Vise-Governadora, trafikante konsiente. Lae, ami-nia haree husi Banku Sentrál nia haree, buat ida ema sira ne'ebé mak halo osan falsu ne'e la'ós ita-nia sentavus de'it. Ita-nia osan dolar amerikanu ne'e mós alvu hanesan ba halo counterfeit, osan falsu ne'ebé mak sirkula. Portantu, ida-ne'e la'ós tanba ita-nia lei mak la seguru ou tanba Banku Sentrál mak la tau matan. Iha duni ema kriminozu sira ne'ebé mak iha ne'ebé-ne'ebé de'it iha rai hotu-hotu, sempre tenta atu benefisia sira-nia an liuhusi dalan ne'ebé mak ilegál. Entaun ne'e, saida mak Banku Sentrál tenke halo, maka koopera ho ita-nia autoridade sira i buka tuir fontes be ba produsaun i sirkulasaun. Ne'e bele para sirkulasaun. Mós halo publikasaun sira hanesan ne'e, i ami mós iha planu atu halo kampaña edukativu ba territóriu tomak, atu informa ba ita-nia sosiedade, hodi koñese didi'ak ita-nia osan, osan ne'e ita uza ne'e. Kuandu ne'e, kuandu osan falsu ruma mai karik, ita kaer, ita bele sente dehan katak osan ne'e la'ós osan orijinál. Ne'e medida sira ne'ebé mak ita sei halo. Nia afirma, moeda falsu espesífiku ba série iha 2013, espesifikamente ba sentavu 50, ne'e iha série 2003, 2004, 2005, 2006, 2011, 2013 no 2017. Enkuantu oinsá ninia karakterístiku no kompara osan ne'e, Sara dehan, iha ninia figura iha letra RDTL iha sentru, iha BCTL, ne'ebé hakerek iha kraik, inklui osan nia mahar, ne'ebé la hanesan ho kores, ne'ebé diferente tebes. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.